Sehari tu kitai ninga ka bancha Injil sehari tu nulung kitai betatika kitai empu ti udah dikangau nyadi raban Kristian dalam nama tiga Oktum. Tuhan kasihilah kami. Yesus kasihilah kami. Yesus kasihilah kami. Tuhan kasihilah kami. Tolonglah kami. Bacha ari bup Ulang Adat. Moses bejaku enggau orang mayuh, Peratika utai ti udah nyadi sebedau kita ada. Kenyau ari maya Allah Taala berengkah ngaga mensia dalam dunya. Peratika gaya dunya enggau silik. Bisi kereja ti mesai ti udah nyadi dulu suba, kala orang ninga berita ti bansa tu. Bisi orang mengkang idup udah sida ninga Petara bejaku enggau sida ari api. Baka ti udah didinga kita. Bisi Petara bukai berani ngambi orang ari raban bansa bukai, lalu ngaku sida nyadika anembiak Iya. Baka Tuhan ti Allah Taala kita ngambi kita ari menua Ejip. Dia, mua mata kita empu Iya udah nyadi ngena kuasa enggau pengering Iya mai pemerinsa enggau perang, ngaga kereja ajih enggau utai ti nyelai, lalu ngasuh utai ti ngenakutka orang tau nyadi. Nya alai ingatka ulih kita, Tuhan nya meh Allah Taala ti di serega enggau di dunya. Nadai petara bukai kelimpah ari Iya. Titihka semua adat Iya ti udah dipadah aku ke kita sehari tu. Nya baru kita enggau peturun kita deka mujur dalam semua pengawa. Kita deka meruan nguan menua ti diberi Tuhan ti Allah Taala kita. Lalu kita deka bempu menua nya belama. Tu jaku Allah Taala. Terima kasih Allah Taala. Nyadi semua sida ti diiring ulih Roh Allah Taala nya anak Allah Taala. Laban Roh Kudus ti diberi Allah Taala ngagai kita ukai ngasuh ati kita nyadi baka ulun ti takut, tang Roh Roh Kudus nya ngasuh kita nyadi anak iru Allah Taala. Lalu ulih kuasa Roh Kudus kitai ngangauka Allah Taala Apai. Apai aku. Roh Allah Taala besaum enggau ati kitai nentuka kitai anak Allah Taala. Nyadi, laban kitai anak Iya, kitai deka bempu pesaka ti diberi Iya ke nembiak Iya. Lalu, kitai mega deka bempu sama enggau Kristus utai ti ditaga Allah Taala Iya. Laban ti kitai sama natka pemerinsa enggau Kristus, kitai mega deka sama enggau bempu mulia Iya. Tu jaku Allah Taala. Mulia ka Apai, ka Anak, ka Roh Kudus, Allah Taala ti endang bisi, ti sigi udah, ti ka datai. Tuhan enggau kita. Bacha ari Injil ditulis Sante Matthews. Nyadi, sida murid 11 iku bejalai ke Galili ngagai munggu ti diasuh Jesus dikapai sida. Lebuh sida meda iya, sida nyembah iya. Taja sekeda agi kagan ati. Jesus mansang ngagai sida, lalu ku iya bejaku enggau sida, Aku udah diberi semua kuasa ti syurga enggau dunya. Nya alai bejalai kita ngagai semua bansa orang di seberang endur, lalu ajar sida nyadi murid Aku. Baptisa sida dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus, lalu ajar sida asika utai ti udah dipesan Aku ngagai kita. Ningaka, Aku seruran dekat enggau kita. Dataika pemandu dunia. Tu Injil Allah Taala. Puji Tuhan Yesus.